Hnub no nej tuaj ua dab tsi os? Hnub no nej tuaj ua zog ntxuav tais diav los? Lawv ntiav ib lub li cas? Yog lawv ntiav laib nyiaj ntau tsij ib chim tiag peb laib mus tom kev loj na. Seb tag kis puas laib nyiaj mus ua si nram Mos Loob ntaj koom xis. Hnub no peb tuaj ntxuav tais diav na. Zoo siab tshaj plaws na peb cov phooj ywg, cov niam ntxawm, cov nyab, cov phauj, cov muam sawv daws peb. Nag hmo wb ua plig rau wb tus me ntxhais tag sab sab kawg tab sis hnub no sawv daws tseem tuaj sib pab ntxuav tais diav. Yam ua npoj ntws no zoo siab tshaj plaws na, peb kuj muaj txoj kev sib hlub sib pab kawg kiag li na. Ua tsaug sawv daws uas tuaj sib pab hauj lwm tiav hlo lawm. Zoo siab tshaj plaws li tab sis mas muaj tej tug tseem qaug cawv yeej sawv tsis tau taus li thiab na. Lom zem tshaj plaws na.